نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mes frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, nou explikasion azordi, se avek tit Tafsir Sourah Al-Infitar. Sourah Al-Infitar, se sourah nimero 82 dan Koran. E sa sourah la, li enn parmi trwa sourah ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou lir li, pou etidie, pou lir li e pou etidie li, si nou anvi enn tipe viv dan nou limazinasion, dan nou lespri, seki apel le zour di Qiyama. Kouma nou konn tre bien, enn parmi bann diferans prinsipal ki ena ant nou e bann kafir, se ki nou, bann mizilman, nou krwar avek lakonviksion ki tou seki nou pe prononse, bon oubien move, tou seki nou pe fer, bon oubien move, tou seki nou pe delese, bon oubien move, tousala pe et anrezistre, e ena enn zour ki apel Qiyama, nou pou bizin rann kont. Enn mizilman, so konsepsion, seki Koran finn demann nou pou krwar ladan, napa krwar ki enn dimoun, kouma nou dir dan nou langaz, li pe tata lor later, e answit, sa pou fini koumsa mem. Non. Tou seki nou fer lor sa later la, si li bon, nou pou et rekonpanse pou sa, si li move, nou pou bizin peye pou sa, exsepte si Allah pardonn nou. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, plizier plas inn koz konsernan Yawmul Qiyama. Plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan le zour di Qiyama, e sa trwa sourah la, ki trouv dan dernie sipara mem, إذا الشمس كورت، إذا السماء انشقت، إذا السماء انفطرت. Sa trwa sourah la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir enn tipe Yawmul Qiyama. E sa deskripsion la, nou bizin de sa, afin ki nou gard nou iman vivan, nou prepar nou pou sa zour la. Lor sa later la, ena zis de kategori dimoun. Enn ki pe prepar li pou seki apre lamor, enn ki napa pe prepar li pou seki apre lamor. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn et kestione, kisannla bann intelizan? Kisannla bann intelizan? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se bann ki pe pli pans lamor e zot pe pli prepar zot pou apre lamor. Sa se definision intelizan par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa bann sertifika Cambridge oubien ninport ki kafir pe donn nou, non. Enn sertifika dintelizans, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn selwi ki merit li, enn intelizan, se selwi ki li pe pans lamor e li pe prepar li pou seki apre lamor. E vreman, se samem vre lintelizans, parski nou ki finn amenn iman dan Yawmul Qiyamah, dan lavi apre lamor, nou konn tre bien ki sa lavi ki nou pe traverse lor later la, li kapav 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 bann ane, mem konbien bann ane nou pe travers lor sa later la, an konparezon avek Yawmul Qiyamah, an konparezon avek le zour di Qiyamah, sa li napa reprezant kiete. Nanye. Zour Qiyamah, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou demande konbien zour zot travers, konbien bann ane, kestion pou an term, konbien bann ane zot traverse lor later? Repons pou an term kiete? Enn zour oubien parti d'enn zour. Allah pou poz an term, bann, le zour di Qiyamah pou ena kestion, "Kam labithtum fil ardi adada sinin?" Konbien lane zot traverse lor later? Repons pou kiete, yawm aw ba'da yawm. Enn zour, oubien mwins ki enn zour, enn parti d'enn lazourne. Vedir tou sa lavi ki nou pe traverse la, le zour di Qiyamah nou pou al realize kiete, sa ti enn ti zafer, sa enn ti moman ki nou traverse dan nou lexistans. Vre lexistans la, se lavi apre lamor, kot pou ena anfas de nou seki apel Jannah e Jahannam. Alor, selwi ki intelizan, se kisannla? Se selwi ki, kan li pe trouv sa zwisans eternel ki pou ena dan axirat la, li pe konn reziste li kont sa zwisans efemer dan dunya la, li dispoze kraz so nafs, priv li de sa zwisans efemer, ti zwisans dan dunya la, parski kiete, li ena enn vizion li, ena enn gran zwisans ki atann mwa. Enn intelizan, se kisannla? Se selwi ki li pe trouv sa pinision insiportab ki ena dan axirat la, li dir pa fer nanye pou gagn fre der fajar, sa ki dir sa, enn pinision sa, enn kiksoz ki difisil sa. Vedir, enn mizilman ki intelizan, so iman dan le zour di Qiyamah pous li pou ki li viv kom enn bon mizilman, kom enn dimoun ki intelizan, parski li krwar dan Jannat, dan Jahannam. Seki ena dan Jannat, nou napa kapav konpar sa avek seki ena dan dunya, seki ena dan lanfer kom pinision, kom soufrans, pena nanye ki kapav konpar avek sa dan dunya. Alor, ki deryer zwisans dunya nou pe galoupe? Nou pe galoup deryer enn ti zwisans dunya, answit nou pe al perdi enn gran zwisans kouma Jannat. Swadizan nou pa pe rod travers par enn sertenn difikilte dunya, e ki devan nou enn gran difikilte kouma lanfer. Ki sa dimoun ki intelizan la, ki li pou konport li dan enn fason, zwir, amize, manze, bwar isi, answit dan axirat, answit dan axirat, nou ava gete ki pou arive. Sa se mantalite, kouma nou dir, enn mantalite bann kreol. Manze, bwar, kan mor, mor. Me nou, nou napena sa mantalite la. Nou din pa finn ansegn nou sa. Nou din finn ansegn nou ena enn zour ki apel Yawmul Qiyamah, le zour di Qiyamah. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من سره أن ينظر إلى يوم القيامة كأنه رأي عين فليقرأ." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki anvi trouv Qiyamah koumsi li pe trouv sa avek so de lizie, ki li lir sa trwa soura la. إذا الشمس كورت، إذا السماء انشقت، إذا السماء انفطرت. E azordi nou pou etidie ki ete إذا السماء انفطرت, soura 82 dan Koran, ki pe koz konsernan Yawmul Qiyamah. E kouma nou konn tre bien, bann frer, nou mizilman, nou krwar, nou iman, li repoz lor sis pilie. Iman dan Allah, dan so bann anz, dan so bann liv, dan so bann mesaze, dan le dernie zour e dan destin. Ninport enn dan sa pilie la, si enn dimoun napa krwar, li napa mizilman. Si li dir li amenn iman dan Allah, dan bann anz, dan bann liv, dan bann profet, li amenn iman dan Yawmul Qiyamah, me li dir pa krwar dan destin, sa dimoun la, li napa enn mizilman. Vedir nou oblize krwar dan tou le sis pilie de nou aqida. Me selman kan nou lir Koran, e mem kan nou etidie hadith, nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul finn met lanfaz lor de pilie. Finn met lanfaz lor de pilie. Pourtan, komie pilie de aqida nou ena? Nou ena sis. Me dan hadith, nou trouv Leprofet pe koz de pilie. Dan Koran, nou trouv Allah pe koz de pilie. Ki sa de pilie sa? Ki sa de pilie la sa? Iman dan Allah e dan le dernie zour. Par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Selwi ki ena iman dan Allah e dan le dernie zour, ki li koz bon koze, sinon ki li res trankil. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir? Selwi ki ena iman dan Allah e dan le dernie zour. Selwi ki ena iman dan Allah e dan le dernie zour, ki li koz bon koze, sinon ki li res trankil. Pena bon koze, res trankil. Leprofet pa pe dir selwi ki ena iman dan Allah e dan so profet. Leprofet pa pe dir selwi ki ena iman dan Allah e dan destin. Leprofet pa pe dir selwi ki ena iman dan Allah e dan Koran. Nou trouv sa stil, selwi ki ena iman dan Allah e dan le dernie zour. Selwi ki ena iman dan Allah e dan le dernie zour. Li repete dan hadith e dan Koran osi, Allah subhanahu wa ta'ala, ena sertin plas kan li pe koz konsernan iman, "ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر." Parmi bann dimoun, ena pe dir ena iman dan Allah e dan le dernie zour. Vedir ki nou konpran par sa? Se ki nou iman dan le dernie zour, li ena enn gran lefe lor nou konportman. Li ena enn gran lefe lor nou konportman. Selwi ki li, sa dan so lespri, sa prezan dan so lespri, ki li ena pou al rann kont, li pou prepar li pou sa. Selwi ki ou pe trouv li, li pe viv, ou dir fou pa mal, li pa pran kont so lavi, ki li pe fer, ki li pa pe fer, pena enn ler dormi, pena enn ler leve, pena enn restriksion an se konsern manze, bwar, labiyman, li viv kouma gagne, kouma zanimo. Sa dimoun la, li pa pe realize ki ena enn zour ki apel Qiyama ki pe atann. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran finn koz konsernan Yawmul Qiyama. Nou kapav dir deskripsion Yawmul Qiyama, li diviz an de. Li diviz an de. Se seki pou arive kan pou ena, kan premie fwa pou soufle dan tronpet, sa se premie. E deziem, seki pou arive kan pou soufle dan tronpet enn deziem fwa. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koz konsernan Qiyama, li koz an premie lie, seki pou arive kan pou soufle dan tronpet pou lapremie fwa. E deziem explikasion ki Allah subhanahu wa ta'ala done konsernan Yawmul Qiyama, seki pou arive kan pou soufle dan tronpet enn deziem fwa. Ki pou arive kan pou soufle dan tronpet pou lapremie fwa? Tou seki nou pe trouve pou detrir. Tou seki nou pe trouve pou detrir. E sa se enn verite, personn pa kapav demanti. Tou dimoun, avek so bann siantis, tou pe trouv ki vremem, seki apel lafin dimond, se enn kiksoz ki inevitab. Sa lemond dan lekel nou pe viv la, li pou detrir enn zour. Li pou detrir enn zour. Sa nou apel Yawmul Qiyama, kan sa lemond dan lekel nou pe viv, li pou detrir. Me Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn zis koz sa. Li koz osi kan pou soufle dan tronpet enn deziem fwa. Ki pou arive? Tou pou leve aster. Tou pou leve. Ki pou arive sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier plas dan Koran, finn explik nou kouma kan pe leve, pa pou ena enn lonbraz. Tou pe bizin debout dan enn laplenn, dan enn terin, kot soley vinn koste, e ki dimoun pe transpire, sakenn dapre kantite so pese, ena so transpirasion vinn ariv ziska kot so sevi, ena ziska kot so zenou, ena ziska kot so likou, ena, kouma dir, transpirasion la inn ariv ziska so labous e ena nwaye dan so transpirasion. E ki dapre hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir transpirasion la, avan li koumans pran oter, ki'nn arive? Li'nn fini rant anba later, sipa konbien koude anba, answit, kouma dir, li'nn saturated, answit li monte, li kouver sa dimoun la, kantite pese, sitan li'nn fer pese lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, dan Sourah Al-Infitar, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koumans par kan pou ena premie fwa ki pe soufle dan tronpet. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la e lezot bann ayat, li pe met nou anfas de bann gran kreatir ki nou lizie kapav temwagne. Bann pli gran kreatir ki nou lizie temwagne, se lesiel, sa later lor lekel nou pe viv, sa montagn la, soley, lalinn, lamer. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki sa lesiel ki nou pe trouve la, ou pou trouv li pe fann, pe krake e sa pe tonbe. Tou sa bann zetwal ki ena lor lesiel la, tou pe tonbe. So soley ek so lalinn, kouma inn vinn tape e tou pe tonbe. Sa lamer ki ena la, li koumsi li exploze kouma avek enn dife, enn pe mont lor lot e sa pe ariv ziska lor later. Sa montagn la, ki samem, kouma nou kapav dir, kreatir pli solid ki ena. E kouma nou konn tre bien, montagn, kouma li lao, li anba osi. Normalman, montagn, Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa lor later pou stabiliz enn later. Kouma li ena enn oter lao, li ena enn oter anba osi, pou ki li pe tini sa later la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki seki apel sa montagn la, li pe vinn kouma ki ete? Lapousier. Li pe vinn kouma koton ki pe anvole. Sa later lor lekel nou pe viv la, li pou tranble. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone ki sa later la, li pou tranble. E se pa sa tranbleman ki 2 minit, non, kot 2 minit, 2 segonn, 7 segonn, oubien 30 segonn, sa bann tranbleman de ter ki ena la, nou trouve ki kalite fraka sa fer. Dernie fwa ki finn ena tsunami dan Zapon, nou trouve kouma enn vag inn vini, bel bel bato inn pran, inn ale, enn ti tsunami, vedir enn ti tranbleman de ter ki finn ena, get ki kalite fraka finn ena. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li fer nou kone ki seki pou apel zalzalatis sa'a, tranbleman de ter ki pou ena lezour di Qiyama, li pou enn kiksoz azim, enn tranbleman terib sa la, pa 2 segonn oubien 30 segonn, non. Sa pou enn gran tranbleman mem sa la. Lemond pe detrir. Lemond dan lekel nou pe viv, tou sa la pou detrir. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer soufle dan tronpet enn deziem fwa. Tou dimoun ki finn exist lor sa later la, depi Adam alayhis salam ziska so dernie dimoun, Allah pou relev tou. Pena enn ki pou kapav kase, kouma nou pou trouve dan sa soura la mem. Pena personn ki pou kapav amenn rol absan, li al lot kote. Kot sa lot kote la? Pena lot kote, tou bizin la mem. Tou pou bizin la mem e nou pou bizin rann kont. Alor, se akoz sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann nou lir sa soura la. Lir sa trwa soura la, إذا الشمس كورت، إذا السماء انفطرت، إذا السماء انشقت. Lir sa trwa soura la, pe koz konsernan Qiyama, sa pou ed nou pou gard nou iman vivan, sa pou ed nou pou prepar nou pou lezour di Qiyama, sa pou ed nou pou ki nou napa viv dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li dir, إذا السماء انفطرت, kan sa lesiel la, li pou fann, li pou desire e li pou koumans tonbe. Allah Rabbul Alamin dir, وإذا الكواكب انتثرت, e kan bann zetwal pe tonbe, kouma dir, an kantite, pe eparpiye, وإذا البحار فجرت, e kan bann losean pou eklate avek enn explozion, enn pe mont lor lot. وإذا القبور بعثرت. E kan Allah pou fer bann kabar rezet zot konteni. Donk, nou trouv sa trwa premie la, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan ki ete, kan pou ena premie soufle tronpet, kouma lesiel pou fann, kouma bann zetwal tou pe tonbe, kouma sa lamer la pe exploze. Answit, Allah Ta'ala dir, وإذا القبور بعثرت. E kan bann kabar, sakenn pou rezet so konteni, vedir Allah Rabbul Alamin pou fer tou dimoun leve aster. Enn deziem fwa, kan pe soufle dan tronpet, Allah Rabbul Alamin pe fer tou releve, pe relev zot tou, sakenn pe sorti depi so kabar. E kouma bann lezot ayat Koran, Allah Ta'ala fer nou kone, kan pe sorti la, pe sorti koumsi inn abriti. Sak dimoun li abriti kot li ete. E zot pou bizin pran enn sertenn direksion. Allah Ta'ala dir, علمت نفس ما قدمت وأخرت. Sa zour la, sak dimoun li pou al realize, li pou kone seki linn fer, linn anvwaye e seki linn kit alaryer. Samem nou dir, pans lezour di Qiyama, parski ou pou trouv ou anfas de tou bann aksion. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء. Zour Qiyamat, ou pou trouv sak bon aksion ki ou'nn fer, sak bon aksion ki ou'nn fer, ou pou trouv li prezan devan ou. E de lamem fason, ou pou trouv sak move aksion ki ou'nn fer. Enn ouf ki ou'nn fer, enn lizie ki ou'nn zwe avek sa pou fer boufon avek enn pasan, enn lizie ki ou'nn fer avek ou kamarad. Ou'nn bat ou lizie dan enn fason, oubien ou'nn koz dan enn fason pou boufonn selwi ki pe pase. Li pa'nn trouve, li pa'nn tande, li pa'nn kone. Me ou pou trouv sa lezour di Qiyama. Nwar, dan konbien nwar nou kapav ete? Enn dimoun li kapav dan so lasam, li tegn tou, li anba so molton, li avek so portab. Allah Rabbul Alamin pe trouv li, pe tann li. Pena enn aksion ki nou fer ki li pou esape. Pena enn aksion ki esap latansion d'Allah. Pena okenn aksion ki esap latansion de sa de anz ki Allah Ta'ala finn met zot pou survey nou, kouma nou pou trouve dan sa ayat la. Donk Allah Ta'ala pe dir zour Qiyamat, علمت نفس ما قدمت وأخرت. Insan pou trouv tou seki linn anvwaye, tou seki linn kite. Ki linn anvwaye, swa li bon, li move. Ki linn kite, swa li bon, swa li move. Li pou trouv tou bann bon ki linn anvwaye, li pou trouv li. Tou bann move ki linn anvwaye avek so prop lame, li pou trouve. Tou bann bon ki linn kite, tou bann move ki linn kite, sa osi li pou trouve. Donk, Allah Ta'ala pe fer nou kone ki insan so aksion, nou kapav diviz li an de. Enn ki avek so prop lame linn fer, linn anvwaye, bon oubien move, enn ki li finn kit enn tras. Pa avek so prop lame linn fer sa, me linn zis kit enn tras, so kont pe kontigne, swa bon, swa move. Swa bon, swa move. Vedir, par exanp, enn dimoun, linn anvway avek so prop lame, li lir Koran, li lir Koran, linn anvway enn bon aksion pou lezour di Qiyama. Enn dimoun finn zoure, enn move aksion lezour di Qiyama. Sa seki linn anvwaye. Seki linn kite, linn ansegn de trwa dimoun lir Koran. Li, li mor, linn ale, bann dimoun la pe ankor lir Koran. Sa bann dimoun, sa bann zanfan la, li trap de trwa zanfan, li montre zot alif, be, te. Li pa montre zot alif, be avek lintansion pou ki zot konn arab, zot al travay profeser oubien mis arab, non. Li montre zot alif, be pou ki zot konn lir Koran. Sa alif, be la, se ou pe ansegn ki ete? Ou pe ansegn Koran. Ou pe ansegn Koran. Pou ki sa zanfan la, li konn lir Koran, ou pe ansegn li alif, be ziska ki li konn lir Koran. De trwa zanfan ou'nn ansegne, oubien ou'nn ansegn li pou vinn fer salat, ou'nn tir li depi enn move lavi, ou'nn fer li aret fime, oubien aret droge, oubien aret viv dan zina, ou'nn tir li, ou'nn mor, ou'nn ale, li ankor sou lefe de ou da'wa. Li ankor pe profite avek ou lansegnman, ou ou'nn ale, be so bon aksion ki li pe fer, ou ena enn par gagne. E koumsa mem, si ou'nn fer enn sertenn move aksion, ou'nn kite enn sertenn tras, ou'nn ale ou, Dimoun pe ankor pe kontigne avek sa move aksion la. Ou'nn pran de trwa zenes e nou al fime, oubien nou al gout inpe siro, oubien nou al get fim, oubien ou montre li lor internet ki bizin fer, ki napa bizin fer, oubien li ti inpe gopia gopia, baya baya, ou dir pa koumsa ki bizin amenn lavi, vini mo montre twa kouma bizin amenn lavi zenes. Ou'nn mor, ou'nn ale, li, li ankor pe fer toulezour ler tahajjud, aster li pe kit diskotek, li pe rant lakaz. Sa bann move aksion la, ou'nn mor, me selman ou pou gagn li. Donk, nou konpran par sa, enn dimoun, mem ki li'nn fer, ki li pa'nn fer, bon oubien move, vedir tou seki li'nn fer, bon oubien move, li pou trouv sa lezour di Qiyama. Swa limem li'nn fer sa, oubien li finn et enn mwayin pou ki lezot fer sa, li pou trouv sa lezour di Qiyama. Alor nou konpran par sa, bann frer, nou tou fer pese. Nou tou fer pese. Me pa fer enn pese dan enn fason ki, koumadir, nou pe ris lake, nou pe sarye lor nou ledo. Enn sinp exanp, enn sinp exanp. Enn papa, li kontan get fim indien. Se enn pese. Se enn pese, pa gagn drwa. Me koumadir, enn febles dan li, li pe anvi gete. Ferm to laport, rant dan to lakaz, fer zanfan dormi, apre to gete. Vedir, to pe fer pese la, me selman to gard to zanfan lwin de sa pese la. Me li anvi get fim indien, apre li pe get sa an jamaat aster. So garson pe get fim indien ansam, papa, garson, tifi pe get fim indien. Demin papa la inn mor, ki arive? Tou sa fim indien ki garson la pou gete, ki pou arive la? Ki pou arive? Papa la pou gagne. Papa la pou gagn pese la, tifi, mama la pou gagn pese la. Se sa ki enn dimoun kan li aprann Lislam, li pou trouv kouma bizin konport li intelizaman kom bann dimoun ki ena lintelizans. Nou tou, nou sa dimoun ki nou fer pese la. Par exanp, enn papa li fime. Li pa gagn drwa fime, li enn pese. Li kasiet, li al dan twalet oubien kot sa, li al fime, li enn pese, me samem pese la li fer li, li pe fer li devan so garson, long long taba li pe rise, li pe antrenn sa zanfan la pou fime, demin zanfan la fime, ki arive? Vedir, apar ou prop pese, ou bizin sarye pese lezot. Koumsa, ena boukou, boukou, boukou erer. Kouma dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "كل أمتي معافى إلا المجاهرين." Allah pou pardonn tou mo ummat, exsepte bann ki fer pese okler. Exsepte bann ki fer pese okler. E Leprofet kontigne hadith la, dir, enn dimoun aswar li fer pese, personn pa'nn kone, gramatin, kan li ariv gramatin, li dir, "E, mo'nn fer tel zafer, aswar mo ti laba, tel zafer, tel zafer." Finalman, kiksoz ki li'nn fer li kasiet, li'nn rann sa gete. Li'nn rann sa piblik. Koumsi li'nn fer pese an piblik. Kifer pese ki fer an piblik, li pli grav ki pese ki ou fer an kasiet? Kifer? Parski pese ki ou fer an piblik, ou pe ankouraz lezot. Ou pe ankouraz lezot. Par exanp, nou dir dan nou landrwa vil, pa ti ena personn, okenn madam kan ti pe marse, pa ti ena lestoma vizib, pa ti ena sa. Kan finn ena enn madam, finn koumans, lestoma inn koumans paret. Apre de trwa bann lane, ki pou arive? De trwa bann lane, be ankor de trwa lestoma ou pou trouve. Apre 20 bann lane, finalman, ki arive, ou pa pou trouv, exsepte lestoma mem ki pe marse lor lari. Vedir, tou kiksoz, li koumans dan sa fason la mem. Enn, li ris lezot. Enn, li ris lezot. Alor, kan enn dimoun, li bizin fer, nou tou, nou bizin fer zefor pou pa fer pese. Nou tou, nou bizin fer zefor pou arete avek nou pese, nou bizin lite kont nou pese. E se enn lalit kontiniel. Fode pa nou dir, "Non, mo'nn sey arete, apre mo'nn rerant ladan. Mo ti sey arete, apre mo'nn rerant ladan. Be, mo pou res ladan." Non. Rekontign sey, resorti, to ava rerantre, to retom ladan, me resorti, to retom ladan, to resorti, to retom ladan, to resorti. Nou tou nou sa dimoun ki nou lavi pou al koumsa mem. Pena enn dimoun ki li kapav dir, "Mo ti dan pese, mo'nn sorti, aster mo pa fer pese." Ena sa dimoun la? Pena. Sak dimoun ena so febles, ena so mankman, sannla kapav zina, lot la kapav lintere, lot la kapav sipa sigaret, sannla sipa fim indien, sipa lot la. Sak dimoun ena so pese, nou bizin lite kont nou pese. Pa akoz enn kout, de kout nou'nn seye, kouma plizier dimoun, bann frer ki fime. Kouma ou dir bizin aret fime? Wi, Ramzan pase mo ti seye, mo ti arete apre. Koumadir apre, li rerant ladan. Koumsi kan li arete e li rerant ladan, koumadir korek, li res ladan mem aster. Non. Ou'nn arete, ou'nn sorti dan enn pese, ou'nn reglise, ki ou bizin fer? Resorti. Nou lavi lor later, li pa pou ariv enn staz, pa exis enn staz kot nou fini lav lame ek tou pese, pena okenn pese dan nou lavi, pa exis sa. Nou tou nou sa dimoun ki, ziska nou bann dernie moman lor later, ena bann pese ki pe akonpagn nou. Alor nou bizin lite kont nou pese. Lite kont nou pese, e kiksoz ki nou bizin pran pli prekosion. Si nou ena enn sertenn mankman, febles dan nou, pa fer sa, koumadir, pa ris lake ar nou. Pa ris lake ar nou. Par exanp, enn zenes vinn kont enn 35, sipa pe SMS li, sipa ki ete. Gard to mesaz pou twa. Pa pran tou zenes, e, get sa mesaz la, e, get sa mesaz la. Enn 35 inn avoy enn mesaz koumsa. Finalman, ki arive? Tou zenes inn kone enn gagn mesaz. Aster tou, sak zenes, kan li get so kamarad so mesaz, li osi li pe gagn lanvi gagn mesaz. Aster li osi al lapes 35 pou li gagn mesaz. E dan sa fason la, kan enn dimoun fer pese, li rann so pese piblik, ki arive, li pe insit ver lemal. Li pe insit ver lemal. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ve dir, "Alimat nafsum ma qaddamat wa akhkharat." Zour Qiyama, sa zour kot tou inn detrir e answit to'nn debout devan Allah, to pou bizin rann kont, to pou trouv tou seki to'nn fer, bon oubien move, seki to'nn anvwaye, seki to'nn kit par deryer. Allah kontigne dir. Apre ki Allah pe fer nou picture, vedir esey imazinn seki apel le zour di Qiyama, Allah dir nou, "Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim." O twa insan, ki pe anbet twa de to Rab? Ki kiksoz ki pe gard twa lwin de to Rab? Ki kiksoz ki pe anpes twa pou viv pou plezir de to Rab? Ki kiksoz ki pe gard twa lwin de pitie, de pardon de to Rab? E Allah ki dir, "Bi rabbikal karim", enn Rab, ki kalite Rab? Enn Rab ki karim, ki bon, ki nob, ki zenere. Li pa sa Rab ki, koumadir, enn move Rab, enn kreater ki li sever, li move, bizin per li. Non, nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala, enn lafreyer ki li touzour melanze avek ki ete? Enn lamour, enn respe. Sa se diferans ki ena ant lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala e lafreyer, par exanp, si enn dimoun li per lion, oubien li per, sipa, li per serpan. Nou per serpan, eski nou kontan serpan? Non. Nou per lion, eski nou kontan, koumadir, kares li, nou kontan lion la? Non. Me tandis Allah subhanahu wa ta'ala, nou per Allah e nou kontan Allah Rabbul Alamin. Donk Allah Ta'ala dir, "O twa insan, ki pe anbet twa de to Rab? Enn Rab ki karim, enn Rab ki bon." Par exanp, si nou ti dir, si toutfwa Allah Ta'ala ti prepar enn relizion, koumadir, met zis difikilte lor nou, si Allah Ta'ala ti prepar enn relizion, li inn aras tou nou liberte, pa'nn donn nou okenn fasilite dan din, nou ti kapav dir, malgre ki nou pa ti pou ena okenn rezon revolte kont li, parski se li ki'nn kre nou. La osi, nou pa ti pou ena okenn rezon pou revolte kont nou, fer koumadir Allah Ta'ala ti dir, inn kre nou, inn anvway nou lor sa later la, li dir, "Mo oule to fer sink fwa namaz par zour." Kisannla ki ti gagn drwa dir, "Non, Allah, tro boukou sa"? Kisannla? Si Allah ti desid li dan sa fason la, toulezour bizin gard roza depi Fajr ziska Maghrib, apre sa, si to anvi manze, to manze. Si Allah ti desid li dan sa fason la, kisannla ki ti pou gagn drwa dir, "Allah, non, mo pa dakor"? Kisannla? Non. Personn pa ti pou gagn drwa. Me eski Allah finn prepar li dan sa fason la? Non. "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah Ta'ala dir, Allah oule fasilite pou zot. Allah pa oule difikilte. Allah pa oule difikilte. Enn Rab ki napa oule difikilte pou nou. Enn Rab ki ranpli avek pitie. Enn Rab ki dispoze pardonn nou. Enn Rab ki prepar Jannat kom enn rekonpans pou nou. Enn Rab koumsa nou vir ledo avek li. "Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim." O twa insan, ki pe anbet twa depi Allah? Ki pe anbet twa pou ki to retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala? Enn dimoun, li bizin servi so lintelizans. Swa ki mo pe fer shaytan plezir, swa ki mo pe fer demon plezir, oubien Lekreater plezir. Nou napa kapav, akoz mo mama inn dir, inn repous mwa, oubien mo frer ti zour mwa, oubien mo boper inn maltret mwa. Korek la, mwa, mo fer namaz mwa, aster mo vagabon mwa. Ki fer? Be mo mama inn rezet mwa. Mo papa inn zour mwa. Mo madam inn maltret mwa, inn kit mwa. Mwa, mo vinn rod vagabon lor later. Non. To ena pou swazir ant plezir demon oubien plezir Lekreater. Nou pa kapav viv dan plezir Shaitan. Shaitan ki'nn fer pou twa? Shaitan ki'nn fer pou nou? Shaitan, li napa fer nanye pou nou exsepte ki li pe ris nou ver lanfer. Samem tou li pe fer nou. Si li pe rann nou enn servis, se li pe ris nou ver lanfer. Samem tou. Allah Taala pe dir, "O twa insan, ma gharraka bi rabbikal karim." Ki pe anbet twa d'enn Rab, enn Rab ki osi bon ki sa? Donk, insan, seki nou dir dan Koran, anverite, bann frer, Koran, li bien inportan ki nou lir, nou etidie. Parski Koran, Allah Taala finn desann sa Koran la pou geri nou leker de bann maladi. Parfwa enn soura, si nou lir, nou etidie, sa sifi pou nou dres nou lavi. Ya ayyuhal insan, si nou reflesi lor sa ayat la mem, zis sa ayat la mem, ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Esey imazinn Allah pe koz avek ou. O twa insan, ki fer to deles mwa? Imazinn Allah pe koz avek ou. O twa insan, ki pe anbet twa? Enn Rab kouma Allah, ki to perdi avek Allah? Si nou poz enn insan kestion, ki to perdi avek Allah? Ena enn kiksoz ki nou perdi avek Allah? Tou seki nou pe gagne la vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E tou seki nou pou gagne vinn depi Allah mem. Alor, enn insan, fodre pa li amenn rol inbesil lor later Allah. Nou napa nanye ki nou perdi avek Allah. Nou zis gagne avek Allah. Nou gagn enn Rab ki osi bon ki sa. Enn Rab ki nou zis gagne avek li. Samem Rab ki nou pe trouv sa lour pou fer so sajda. Samem Rab ki nou pe trouv so lalwa kouma enn fardo. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dir, الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Sa Rab ki li finn kre twa, li finn donn twa enn form parfe, فعدلك, e li finn donn twa enn tay ekilibre, في أي صورة ما شاء ركبك. Dan, avek form, avek figir ki li finn oule, li finn kre twa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kisannla sa Rab ki Allah Ta'ala pe dir twa, fodre pa to tourn to ledo de li? Kisannla sa Allah? Allah se selwi ki'nn kre nou. Limem li'nn kre nou, li'nn donn nou sa figir la, sa lekor la, sa groser la. Allah se limem ki'nn donn nou sa. Vedir, nou apartenir a Allah. Nou apartenir a Allah. Azordi zour, enn bann reaksion ki ena de lapar de sertenn bann madam, si zot misie pe al fer deziem nika, si zot misie pe al fer deziem nika, zot revolte dan enn fason koumsi misie la se zot propriete sa, mo misie sa. Si nou ena pou dir kikenn enn propriete lot, kisannla ki propriete lot? Misie la propriete madam la, oubien madam la propriete misie? Si nou ena pou dir propriete, kisannla propriete kisannla la? Si enn propriete lot, nou pou dir, wi, madam, twa to propriete misie la. Malgre ki dan Lislam, pena personn ki propriete kikenn. Nou tou propriete Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, get reaksion sa madam la. Kan li'nn konsider so misie pou li, pou li sa. Li pa gagn drwa opoz so misie al fer deziem nika, me koumadir li pe pran misie la so propriete sa. Alor, kan nou, nou reflesi enn tipe, Allah subhanahu wa ta'ala, se li nou proprieter. Se li nou proprieter. Eski Allah kontan nou kit Allah pou al ver so lennmi Shaitan? Sa madam la, li pa pe oule so misie al fer deziem nika. Pena nanye, pena pese, pena krim ki li pe al fer, kan li fer deziem nika la. Li gagn drwa. Li pa mem neseser pran permision avek sa madam la, parski madam la, li pa propriete misie la, li. Me get sa reaksion la, enn madam, li blok so misie, mo misie sa, mo pa oule li fer deziem nika. Me Allah subhanahu wa ta'ala, san ki nou konpar li avek kikenn, eski nou pa vremem nou propriete Allah, non? Eski vremem nou pa propriete Allah? Definitivman nou propriete Allah. Eski sa fer Allah plezir? Nou ki propriete Allah, nou kit Allah pou ki nou al fer lesklavaz Shaitan. Se sa ki Allah Ta'ala pe rapel nou. Sa Rab ki Allah pe dir nou, ki Allah Rabbul Alamin, li ete ki nou bizin fer so ibadat, الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Sa Rab ki pe dir twa fer so ibadat la, se limem ki'nn kre twa. Se limem ki'nn donn twa enn lexistans. Allah Ta'ala dir, كلا بل تكذبون بالدين. Me non, problem la, li kot li ete, insan pe demanti seki apel laretribision. Problem la, kot ete, kifer insan pe viv kom bann rebel lor sa later la? Kifer insan pe fer konpetision dan lemal lor sa later la? Kifer insan pe refiz fer ibadat Allah? Allah dir, "Bal kalla bal tukadhibuna biddin." Me non, to pe demanti seki apel laretribision. Ki ete retribision? Retribision vedir, ou'nn fer move, ou pou gagn, ou pou peye, ou'nn fer bon, ou pou gagn, ou pou et rekonpanse. Ou'nn fer move, ou pou peye, ou'nn fer bon, ou pou et rekonpanse. Se sa ki apel le jour du Qiyama. Sa ki pou arive le jour du Qiyama. Allah Ta'ala dir, "Wa inna alaykum lahafidhin." Pou konfirm laretribision, pou fer ou, ki dir, gagn lakonviksion ki vremem to ena pou al reponn. Allah fer nou kone, "Wa inna alaykum lahafidhin." Ena bann gardien lor twa, insan. Ena bann gardien lor twa, insan. Ki sa bann gardien la? Kiraman katibin, bann ekrivin nob, bann anz ki pe pran not, ki pe ekrir. Zot nob, vedir zot pa pou azout nanye, zot pa pou retir nanye. Seki to'nn fer, samem tou. Le zour di Qiyama, pena personn ki pou kapav dir, "Oh Allah, sa pese la ou pa'nn fer, hein? Sa inn azoute dan mo kont sa." Pena personn ki pou kapav dir sa. Okontrer, seki pou ena le zour di Qiyama, "Oh Allah, mo pa'nn fer sa kantite aksion la, bon aksion." Sa pou ena. Alor, parmi bann rekonpans ki sa dimoun la kapav gagne, se, kouma dan hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, insan, enn sertenn personn, li pou trouv, li pe gagn enn daraja elve dan Jannat, li pou dir, "Oh Allah, mo pa'nn fer sa kantite aksion la." Li pou gagn kom repons, se par istigfar de to bann bon, de to zanfan. Se sa ki nou dir taler la, swa ou fer bon e ou pe kit bann bon tras, oubien ki ou pe fer move e ou pe kit bann move tras. Donk, nou bann zanfan ki nou pe elve, se bann bon tras ki nou pe kite. Allah Rabbul Alamin dir, "Kiraman katibin", bann anz pe pran not, zot nob, zot onet, zot pa pe azoute, zot pa pe retire. "Ya'lamuna ma taf'alun", sa bann anz la ki avek nou la, zot konn tou seki nou pe fer. Vedir pena nanye ki nou fer, ki nou dir, ki nou pe prononse, ki nou fer avek nou zorey, avek nou lizie, avek nou labous, avek nou lekor, exsepte ki anz la li okouran de sa. Pena nanye ki nou fer, exsepte ki anz la okouran de sa. Vedir Allah Ta'ala pe fer nou, pe inform nou de sa kifer, parski li'nn dir nou, ena enn zour ki apel Qiyama, to la pou rann kont. To pou rann kont kifer, parski kone ki tou sa bann aksion to pe fer la, pena nanye ki pe perdi ladan. Tou Allah pe fer pran not. Tou Allah Ta'ala pe fer bann anz pran not. Allah Ta'ala kontigne dir, "Innal abrara lafi na'im, wa innal fujjara lafi jahim, yaslawnaha yawmaddin." Answit, Allah Ta'ala, li dir enn koz konsernan Qiyama, li dir nou pa tourn ledo de li. Allah Ta'ala fer nou kone enn kiksoz ki apel laretribision. Allah fer nou kone ki bann anz pe pran not. Li pe konfirm seki apel laretribision. Answit, Allah fer nou konn seki apel destinasion. Allah Ta'ala dir, "Innal abrara lafi na'im." Bann bon dimoun, zot pou dan Jannat, zot pou dan le bien-être, zot pou dan zwisans, zot pou dan kontantman. "Wa innal fujjara lafi jahim." Bann ki fer move, zot pou dan lanfer. Enn sinp fraz sa. Bann ki fer bon pou dan Jannat. Bann ki fer move pou dan lanfer. "Yaslawnaha yawmaddin." E ladan zot pou brile, sa bann ki dan lanfer la. Zot pou brile dan dife lanfer. "Wa ma hum anha bighaibin." Pa pou kapav absan de sa. Pa pou kapav absan. Si Allah Ta'ala finn met enn dimoun dan lanfer, pena li sorti depi laba. "Wa ma adraka ma yawmuddin." Kisannla ki pou inform twa ki ete sa zour de laretribision la? Zour kot pou lev dimoun, zour kot sak insan pe bizin rann kont, li pe trouv anfas de li so bann aksion. Zour kot pou ena Jannat, Jahannam, ki sa zour la sa? "Wa ma adraka ma yawmuddin." Kisannla pou dir twa ki ete yawmuddin? "Thumma ma adraka ma yawmuddin." Allah redir ankor, kisannla pou dir twa ki ete sa zour de laretribision la? Zour Kiyamat la, ki ete sa? Ki ete zour Qiyama? Allah Ta'ala dir, "Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wal amru yawma'idhin lillah." Zour kot pena personn ki pou kapav profit kikenn. Pena personn ki, koumadir, pou prezant dan tribinal Allah kom enn taper, kom kom enn fezer ki li pe vinn pou gete kouma li kapav ed lezot, ki li kapav wali Allah, ki kalite pir oubien maulana li ete, li pa pou kapav vini zour Qiyama pou vinn profit kikenn. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. Sa zour la, pena personn ki pou kapav profit kikenn. E dan Koran, kouma nou konn tre bien, Allah Taala dir, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Zour Qiyama, kot enn dimoun pou sove depi so frer, de so mama, de so papa, de so zanfan. Si enn dimoun, zour Qiyama, pa pe dispoze ed so mama, so papa, so zanfan, eski li pou ed lezot? Zour Qiyama, sakenn pou li. E sa li inportan pou nou, sirtou bann zenn, sirtou bann zenn, foutbol zwe an jamaat, sinema al an jamaat, sikann tifi an jamaat, tou plan monte al lamer an jamaat. Zour Qiyama, ki sa bann kamarad la pou ed twa? Ki sa bann kamarad la pou ed twa? Okontrer, zot kapav vinn koul twa zour Qiyama, zot pa pou profit twa. Sa se enn kiksoz ki inportan, enn sak insan li bizin met sa dan so lespri, zour Qiyama, sakenn pou li. Ou aksion seki ou fer samem. Apar si Allah subhanahu wa ta'ala, li pe permet leprofet oubien kikenn fer enn sertenn shafaat pou nou, sa se enn lot. E nou pa kone fie lor shafaat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou pa sipoze fie lor shafaat kikenn, nou bizin gete, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. O insan, sov to lapo kont lanfer. Sov to lapo kont lanfer. Napa fie maulana pou fer sa pou twa, oubien lot pou fer sa pou twa. Twa, sov to lapo kont lanfer. Allah Taala dir, يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. Zour Qiyama, pena kikenn ki pou kapav posed, ki profi pou lezot. Vedir sakenn pou li. والأمر يومئذ لله. Komandman pou dan lame Allah. Allah ki pou deside kisannla ki pou rant dan Jannat, kisannla ki pou rant dan lanfer, kisannla ki pou gagn pardon d'Allah, kisannla ki pou benefisie shafaat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn ki komann Allah. Pena personn ki komann Allah. Kouma ena bann zistwar, Abdul Qadir Jilani finn dir, selwi ki li mourid ar mwa, mo finn pran so responsabilite zour Qiyama, sa bann fos zistwar sa. Sa bann fos zistwar. Pena ninport kisannla ki pou kapav pran nou par lezour di Qiyama, eksepte, والأمر يومئذ لله, eksepte apre komandman Allah subhanahu wa ta'ala, apre permision Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa se enn tipe sa soura la, so tafsir, kouma nou pe trouve bann frer, vreman li inportan. Nou relir li e nou reesey etidie li, ena enn gran leson ladan pou nou, seki nou prepar nou pou lezour di Qiyama. Prepar nou pou Qiyama. Sa zour, sa bann, kouma nou prepar nou pou nou lexame, pou nou travay, kouma nou pe prepar nou pou aranz enn lakaz, kouma nou pe ramas larzan pou aste enn loto, pou fer lot, tou sa bann preparasion ki ena dan nou lavi la, li ena so linportans. Nou pa pou kapav dir non, li pa inportan. Me kone ki preparasion pou lezour di Qiyama li pli inportan. Preparasion pou zour Qiyama, afin ki nou gagn enn bon plas. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Bann ki fer bon, zot pe gagn Jannat. Bann ki fer move pe rant dan lanfer. Prepar nou pou sa, pou sa zour la. Donk se akoz sa ki enn mizilman toultan li bizin met so prezans dan bann leson, li bizin kontign aprann e aprann, afin ki li gard so iman vivan, afin ki li napa tante par bann zwisans, par bann anbelisman ki ena dan sa dunya la, afin ki li prepar li pou ki kan li pe debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav rann so kont fasil, e Allah subhanahu wa ta'ala gagn pitie lor li, donn li enn plas dan Jannat. Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont lanfer, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tou vinn sa bon mizilman la, e Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tou parey kouma li rasanble nou aster la dan sa masjid la, Allah subhanahu wa ta'ala, lezour di Qiyama, li rasanble nou tou ansam dan so Jannat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.